Zafer la santie. To kone, kouma si primer, ti ena enn mam ti pe donn pima koumsa. Ti pe met sa dan gram. Non, me atann, atann, atann. Bann tifi amerikin, to kone, ki ena enn chaîne YouTube. To trouv la, "Hey guys, welcome back to my YouTube channel." To trouv sa kouma? Bebe! Ouais. Vini, ay la. Vini ki. Ouais. Abe pozi. Ki kalite dizef to kontan ek to minn? Mirwar, mirwar. Mirwar. Be get li pre la, pre. Ale, mirwar, inpe touzour. Oh. Santi seye. Ki? To pe resi pans tou sa la, mwa mo pe get sa, mo pe zis kalkile sa pa desir mo lintestin. Eh, zafer la sote, hein, ouais. Ah? Met zot proteksion. Seki fini li an premie gagne. Ki nou gagne? Ouais. Ki nou gagne? Ki gagnan. Anfin. Mo pa trouv li santi serye. Mo mem pa kone si mo pou gagn for li, me dapre seki li santi, mo pe fini dir zot taler al twalet pa pou enn bon lexperyans. Eh, mo pe trouve ena lasos pli boukou dan pou mwa tou la, hein. Mwa, ebe, konpran. Eh, li fer per, se mwa. Li pe santi for. Li ena enn scent of vinegar avek soya, alor. Zot pare? Non. Zot manz pima selman? Pima? Non, pa tro manz. Parski zafer la, gade, li rouz. So pa manz pima, li. Sa, ma dir la ta. Ma dir manz enn pima, bouton nek kas an plas so figir. Get enn trou la. Seki fini premie, hein, enn challenge, hein? Seki fini zafer la an premie. Me zot ena, to pou perdi. Me zot ena, ah, 5 minit. Ok. Game on. Imazinn twa mo fes pou brile apre. Go. Go. Bon, sa bann zafer la gazak pou mwa, hein. Bon, seki fini pli vit sa, hein. Fini pli vit? Ouais. Bizin manz sa net la? Ouais. Ann cheers avan, cheers. Cheers, cheers. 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 Pli fou. Ok. Kouma se zot, mo kone zot pa tas lor bout la, zot. Ok. Li ok? Ouais. Ouais. Moving on. Li bon, to, hein? Eh, man, to vinn rouz. To vinn rouz. Zafer la osi rouz, korek. Pa sous li avek to lalev, hein. Zis avale. Kraz ledan, avale. Pa sous li avek to lalev. Ouh! Man, tasty. Non, serye, premie bouse la, ofet, ki'nn vreman desir mwa, parski mo'nn soke, kouma dir, li vreman for. Li mari bon, me li for. To lavwa inn krak tou la. Ouais, man. Mo refer piberte tou ansam la, to pe dir twa. Ki'nn vreman desir mwa, parski, ouais. Parski pe, kone la. Pa se kan, li bon, ouais. Ouais, so di tanto mo twalet pou kone, omwin la. Kouzin, sa ou met bann la, sa ou met li lao, pa met li lor fron. Met li la. Non, an fet, full gaming, pena la. Bon, ok. Li bon, ok? Mo kapav manze. Ok. Ah. Mo kapav manze. Panse. Oh God! It's starting to heat up. Oh, oh. Woo! Ok, bien la, kout la. Mo dir kapav bann la inn poz spike lor mo moustas. Hein? Malere, hein. Ah. Non, me bon, gras, me tou. On fire. Mo lalev pe brile. Me mo kapav manze. Me li lor to lalev, frer, akoz sa. Ouais, non? To lalev pe brile, selman to lik to lalev. La, to trouv de diferan tip dimoun dan lemond. Ena dimoun ki soufer avek boukou tapaz, ena dimoun ki soufer an silans. Kouma sa net? Ena dimoun ki fer yok koumsa. Pou bizin taler la, parski lanis pou pran dife, frer. Ouais, me mo lizie pe brile. Mo latet pe pike. Mo pale inn defonse. Ouais, to'nn gagne. Ouf. To kapav pa manze. Si to le, to fini li. Get sa, par solidarite. Ouf. Ki se pa kapav fou? Manze. Li te mikro, man. Ay. Li ena enn ti, voilà, enn ti git dou. Enn ti git. Enn ti git. Me transpir zafer la. Bon, donn mwa enn peti chou, mwa, donn mwa pa la. Manzab, li manzab, li fer twa gagn lapeti. Selman lalang, lalang dan dife. Ti moman kwa ki zafer? Lalang dan dife. Atann, enn pake minn sa oubien enn inn partaz a de? Enn inn partaz a de. To nene pe koule, man. To nene pe koule. Mo nene pe mari koul dan mo minn, man. Wey. E to'nn eskiv, to'nn eskiv soz la. Eh, ena pli boukou dan pou mwa, li pa pe fini zame la, hein, mo manz gro, gro. Ah, li pe monte. Mo pa konn enn pake la, me enn bouse, serye. Sa bwar delo. Sa gel. Do not try this at home. Ou kapav bwar delo? Wi, wi. Sinon, Darlene, kot to sorti la, hein? Ah. To pe manz sa bien. Ay, ay, ay. Abitie ali. Ah, Banaras. To konn Banaras kot sa? Ah, bann la pran piman la, met dan betel. Li pa neseser fini tou. Li ki pou fini mwa avan mwa. Anfet, to kone ki to bizin la, enn ver dile. Pa si to konn kas enn ti lonbri. Mo konn pa enn Banaras wala. Enn lot model, bien. Bon, lalev ki kouler? Inpe zonn, ver, sa. Eh, to fek swiy to labous avek sa. Oh, shit! Non, pa swiy to lizie, ta! Eh, to kone mo latet pe koumans vire, to kone. Eh, bazin sa, pa latet vire, ha? Vreman? Wey. Enn flas rouz. Eh, mo mor la, non. Parski ena enn sertenn limit for ki to kapav manze sa, hein? To gagn kont? Eh, mank inpe ladan. Eh, get sa. To labous tro gro. Wey, to kone ki fer to kontan, non? Mo lalang si gro. Kapav montre bann viewers la. Bann la pe dir bav dan minn, mwa, mo koul soz dan minn, mwa. Koul lerim. Dilo, dilo. Wi. Ah. Ala, e ki fer pena ler dan lasam la. Ah. Mo vant pe brile. Oh God, it's so up. Nou pe bizin partaz enn tigit avek li la, get so bol kouma tipti. Fem donn mwa la, lakaz, manze. Sa? Gou la diferan sa lot la. Non, premie kou, gou la mari serye. Deziem kou, mo lame pa pe rod met dan labous. Trwaziem la, mo mari ezite, mo ziska plore tou. Mo santi mo narinn inn debouse. Ah. To gagn move santiman la. Apre mwa, kouma kikenn inn ouver mo labous, inn koup koup piman ladan, apre inn dir mwa, dir mo crush, mo kontan li. To gagn sa laflam ki to ena dan to leker, plis sa laflam ki to ena dan to lagorz la. Pa pe sorti, pa pou sorti. Crush sa boure, mo tann ta, mo kontan. Santiman zafer, mo pa pou sorti, mo pa pou sorti. Mo santi mo lestoma pa pou kontan, mo pa pou sorti. To pe dezabiy mwa. E oblize fini li, ha? Atann, si mo manz enn ankor la, mo gagne la, konpare ar twa. Hein? Mo fer konparezon. Mwa, donn enn roudi, mwa. Bon, mo ti ena lamwatie. Mo pe gagn, kouma dir? Bon, nek mo pe gagn. Mo pe tranble, mwa, andan. Li pe plore. Li pa pe fini li, pa fini. Wey. Non, nou pou les li gagne. Nou pa pou les sa. Mo pou api pran la, mwa. Fou, fou. Mama, sa prefer to lavi, non? Non, non, mo prefer mo lanis, mwa. Parski mwa, mo benn te kal la, mwa, vre. Sansasion sa, mwa, mo krwar, mo ti krwar mo pou gagne, ha. E mari, Pli for, wi, me kouma dir, mo gratine. Parski kapav akoz mo pe manz tro. Ah bon? Wi. E ha, enn bout mo met anplis dan sos, pou mwa ki pwin la vinn pou mwa, ha. Mwa, mo figir. Ah, si mo ti enn seri indien, mo pa ti bizin met gout sa. Mo pa ti bizin met gout. Ah! Mari mal pran sa. Sinon, mo kit ladision, atann, pa pey pou sa. Pa'nn tro, servis la pa'nn tro. Tene, mo pe fini roul zafer la, apre mo pe repoz li lor baz la. To pe gagn konpran sipa mo met dan mo labous, oubien non. Mo met enn dildo dan plas sa, mo fer li, frer. Pa akoz, kouma dir, we, mo'nn gete kouma enn ti, me mo'nn deza manz kiksoz pli for ki sa. Ah, non. Mo'nn deza manz enn chili paste ki'nn fer pou, kouma dir, desir to fes. Mo'nn manz enn ti bout lor enn toothpick. Mo'nn gagn plis ki sa. Ebe, to kone ki'nn arive sa kou la la? Mo lame pa gagn sa bann zonn zonn la, mo'nn al frot sa lor mo nene, frer. Mo'nn santi li koumans anflame la, mwa. Mersi. Mari, la. Mo'nn pas sa kou la, pa fer koumsa. Pa ve dir mo pa pe brile kouma. Mo zis enn dimoun ki soufer an silans. Like, you can see, oh, the completely opposite people. Mo get to lalev. Hein? Mo Kylie Jenner, ni. Non, non, Kylie Jenner. Kan to manz, kan to manz, li. Non, aster li koumans vinn bon, hein, li koumans vinn sikre. Akoz glason la? Non, non, li koumans vinn sikre. Parski kapav, mo labous inn perdi so, ena angourdi net la, mwa. Eh, la, mo ti krwar mo ti pou apresie enn glason, mwa, la, mwa. Zame. Superbe, hein? Goûteux, ça fond dans la bouche. Sa gout, oh. Ah, zafer la for. Non, si ti pou extra, extra for pou mwa, mo nene sa ti pou koule, mo ti pou plore la. Mo pe santi mwa Shah Rukh Khan dan so bann premie fim. To kone sa kalite. Me enn bann douler dan mo leker, kouma, bann douler santimantal. Zafer la, se enn... Oh, kwa? Zafer la, se... Get sa la, se sa la. Zafer la, se so. Ayo. Hein? Ayo. Zafer la, se so. Ayo, koko. Koko? Non, la koko. Oh, koko. Donn nou so koko, alor. Ah. तड़प तड़प के इस दिल से आह निकलते रहे, मुझको सजा दी प्यार की, ऐसा क्या गुनाह किया तो लुट गए, हाँ, लुट गए, तो लुट गए हम तेरी मोहब्बत में। Zot kone ki sa inn gagne vreman, se mwa. Parski zafer la inn fer melanz dan mo pas sa pa. Non, enn, eski enn azis pa for, zis mari, mari for. Ah. La, ena 69, kwa, la. Ki pe dir, Mouni? Eh, mo enn sovaz, me to kone ki mo tann, mo tann li dir burning cum, man. Eh, ha, angourdi net, mo pa kone si normal, ha. Non. Apre la, nou redesann, nou redesann. Mo krwar telman sa nom ki mo pa pe konpran ki pe arive anba. Savedir, anba la, pa santi nanye. Te santi tou sa la, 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 li pe digest la, li tou angourdi. Premie kout te santi ki se, apre, telman li an... Li vinn rouz. Non, hey, si zot pa anvi, zot pa santi. Tienbo, tienbo, tienbo. Sa ki li, frer. Donk, mo kone de zafer bien involve. Non, enn 69, kouma to gagn fer de zafer bien involve ladan. Sa avek sa. Mo pa manz sa vit. Mo pa santi li. Aster la, to santi. It's so fucked up. Maman. Enn dragon inn ouver mo anba, inn kras so dife ladan, wala. Dragon la pe ayouch. Wi, wi, wi. Anfet, zordi challenge la, ti inpe kouma dir swisid volonter. Anfin, bon, kwake, kan to fer swisid, parski to mem ki pe touy to mem, li bizin volonter. Me Non, me, sa, se kom sa, se fer deep throat. Akoz sa, zot pe kapav fer sa, se fer deep throat. Mo pa kapav fer, mwa. Oh, mari beze, ah. Mo vant pe fer mal. Wi, enn sans. Non, be mo enn kameleon, mwa. Mo manz kiksoz, mo pran so kouler. Kameleon. Hein? Mwa. Ah, be, mwa, mo kone, li manz enn mo pwin ladan, li gourman. Se minn dan pou mwa, li tom laba. Pa ni kouma li tom laba, me mo kone, mo 50 poursan, se pa mwa, se mwa. Ok. Mo koumans koule, mwa. Zafer for. Ah, mo retourn. Ayo, na. Mersi. Mersi. Relax.